Хәлабзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аихшьалатә программа «Алкаақәа». Иахьатәи ҳапрограммаҿы ҳарзааҭгылар ҳҭахуп Аԥсны ауаажәларра иалкааны ахшыҩзышьҭра ззыруз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Урҭ маҷымызт иҳаҩсыз амчыбжь азы, ҳарзыгьежьып нас хаз-хазы. Сара аматематикаҿы акгьы сзеилкаауамызт. Убри аҟнытә сааҟәымҵӡакәа схәыцлар акәхеит, лҳәахьан зны Англиатәи аекономисти ауаажәларратә усзуҩи Џьоан Робинсон. Ари амчыбжь алагамҭазы имшира азгәеиҭон Алеко Алықьс-иԥа Гәарамиа. Зыхьӡи зыжәлеи еидкылан ирҳәо ауаҩы дышректору, дшакадемику, дышҵарауаҩ дуӡӡоу адунеитә хьӡи-ԥшеи иманы дырдыруеит ашкол иҭоу, арра иҟоу, махәҿала аус зуа, адгьыл иқәаарыхуа. Убри аҟнытәи даара схәыцыр акәхеит аинформациа аизгара сахьынӡаҿыз. Алеко Алықьс-иԥа дидикылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Аҵарауаҩ имшира идныҳәало даԥхьеит иреиҳау ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵаразы аусԥҟа. Еидтәалан ианеицәажәоз иазгәарҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵаратәи, аҭҵаарадырратәи ԥсҭазаара аҿиараҿы инагӡатәу аусмҩаԥгатәқәа. Атәыла ахада агәра ганы дшыҟоу иҳәеит Аԥсуа университет анапхгара ирылшо зегь шыҟарҵо азыҟаҵара ҵаула змоу аспециалистцәа жәлар рынхамҩа аиҭашьақәыргылараҿы ишыҟало. Сара саныҷкәыназ сбоксиорын. Сара есымша аҿар срыцуп, иҳәеит Алеко Алықьс-иԥа иҭактә ажәаҿы. Аиашазы, Алеко Гәарамиа Асовет Еидгылаҿы акыр аицлабрақәа дрылахәын. Уи абокс азы зегь еидгылоутәи аӡбаҩцәа реилазаара далан. 1980 шықәсазы Москватәи аолимпиада анцоз абокс азы аицлабрақәа иӡбон. Иара убра аолимпиатә хәмаррақәа анымҩаԥысуаз аамҭазоуп Алеко Гәарамиеи Владислав Арӡынбеи анеибадырызгьы. Абас, аспорти анаукеи еидкыланы иааигеит абиԥарақәа реиҵааӡараҿы илшамҭақәа адунеи аҵарауаа дуқәа ахцәажәахьеит. Алеко Гәарамиа Аԥсны аҟазаареи аҟамзаареи анрыбжьагылазгьы гәыҵхас имаз аҿар ракәын, аҵарадырҵара аус акәын. Убри аҟнытәи ҳазхәыцны ицәыраҳгарц ҳаӡбеит 27 шықәса зхыҵуа анҵамҭа. Анцәа ибоит, аибашьра ҳҭахымызт, ҳагьазыҟаҵамызт, аха ҳанақәшәа, ҳақәшәеит, иахәҭоу зегь ҟаҳҵароуп. Ҳколлектив 4000-ҩык рҟынӡа астудентцәеи арҵаҩцәеи аусуцәеи ыҟоуп. Еизакны иаҳҳәозар, ҳара ҳколлектив даара ибзианы ахы аанарԥшит абри аибашьра ҳалоуижьҭеи. Иҟам абаталионк, ротак, иара взводкгьы, ҳара ҳхаҭарнак, мамзаргьы ҳҵараиурҭа иалымгаз дахьалам. Уимоу, аҵараан рацәак ҳазқәыҟәымгӡозҭгьы, урҭгьы иахьа даараӡа ибзиан рхы аадырԥшит. Рхы иамеигӡакәа ирывагылоуп Ҭырқәтәылантәи иааз ҳашьцәа студентцәа, Нхыҵ Кавказынтәи иҳамаз астудентцәа. Алеко, абра даҽа зҵаарак уасҳәар сҭахуп, акы суазҵаар сҭахуп. Абри астудентцәа иҟоу рҟнытәи џьоукы-џьоукы дара ируалԥшьан ирыԥхьаӡеит иахьа абџьар иаҵагыларц. Џьара Урыстәыла аҵара рҵозаргьы, Нхыҵ Кавказ аҵара рҵозаргьы, зегьы кажьны, зегьы ирҟәаҵны иааны, абриоуп ҳара иахьатәи ҳуалԥшьа ҳәа абџьар иаҵагылт. Зегьы ҳамчқәа еидкыланы, ибзиан ҳазхәыцны, ҳхаҟны, ҳгәаҟны иааганы ҳазымныҟәар абри аус, ҳусқәа ҳаԥхьаҟагьы даара ицәгьахоит, сгәанала. Убри аҟынтә зегьы ааԥхьара рысҭоит. Дасу илшо ҟаиҵа, дыстудентума, дырҵаҩума, дусуҩума, дарбанзаалакгьы. Ишысҳәаз еиԥш, ҳколлектив уи аганахьала срыкәыхшоуп, даараӡа ибзианы рхы мҩаԥыргоит, аӡәык-ҩыџьак ракәымзар. Насгьы исҳәарц исҭаху убриоуп. Уаҵәтәи амшгьы ҳазхәыцрами? Уаҵәы аҭынчра аауеит, иаҳзынхои, иҟалои, ҳнаукатә потенциал ҳазхәыцрами иахьагьы? Иҳамаӡами абри аҩыза аҿырԥшыга аоппозициа аҟны дцаны аҵарауаҩ ихақәиҵеит? Шьоукы рҽыԥхьакны, рхы еигӡаны, џьара икылатәан, рхы ахымҩаԥыргаз азыҳәан. Ус иҟалома? Аԥырҩы иус хуи аоппозициа аҟны? Аԥырҩы иара иус дамадазароуп. Сара ус сҳәом, астудентцәа алмырхәыкәа, арҵаҩцәа алмырхәыкәа, ас ҳаиааиуеит ҳәа, ус акәым, аха излауа ала ихьчатәуп абри ҳнаукатә потенциал. Даара ҳгәы иалсӡаны ҳаҟоуп, шьоукы макьаназы иҭахо-иҭахымгьы ҳаздырам, аха иҭахеит ҳәан адырра ҳауеит ҳҵарауаа, ҳауниверситет ахаҭарнакцәа. Абри азҵаарагьы даара бзианы иазхәыцырц сҭахын. Насгьы, ҳәарада, зегь раҳа еиӷьу политикатә мҩала иӡбазар абри ҳус, аха ахҭысқәа шцауа уи ақәгәыӷра даара ицәгьоуп. Убри азыҳәан еиҭа исҳәап, ҳхы еидкылан зегьы дасу иҭыԥ аҟны илшо ҟаимҵар, аиааирагьы ма иааигәахаӡом, мамзаргьы уаҩ дақәгәыӷратәгьы аабом. Аха зегь дароуп, сара срықәгәыӷуеит сыуаажәлар, срықәгәыӷуеит сҿар, срықәгәыӷуеит ауниверситет ахаҭарнакцәа, егьырҭ, дарбанзаалакгьы ихы дамеигӡакәа аибашьра азыҳәан илшо зегьы ҟаиҵоит ҳәа. Аԥсни Урыстәылеи дипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьарҵеижьҭеи 12 шықәса ҵит. Урыстәыла Аԥсны азханаҵеит нанҳәамза 26 рзы. Мышқәак рышьҭахь, цәыббрамза 10 рзы адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵаны аусеицура иалагеит. Аиқәшаҳаҭра азинтә шәҟәы иазԥхьагәанаҭон 100 инеиҳаны азҵаарақәа. Аха уаҟа ихадараз аиҩызареи, аусеицуреи, аицхыраареи, ашәарҭадареи рызҵаарақәа роуп. Аԥсни Урыстәылеи рнапхгаҩцәа рполитикатә еиҿцәажәарақәа иреиҳау аиҩызараҿы акәын иахьымҩаԥысуаз. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь аҳәынҭқарратә визитла Москва даҭааны, Урыстәыла ахада Дмитри Медведеви иареи аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Дмитри Медведевгьы аҭактә визитла Аԥсны даахьан. Уи ашьҭахьгьы аҿиара иаҿын ҩ-тәылак русеицура. Тем самым мы сделали важный практический шаг к официальному оформлению отношений России с Южной Осетией и Абхазией, открыли путь к всестороннему, полномасштабному сотрудничеству между нашими государствами, и уверен, что это будет способствовать и установлению мира, безопасности в Закавказье. От этого выиграют и российские, осетинские, абхазские народы. Убежден, что от этого выиграют и все страны региона. Сегодня произошло исторически важное событие, так же, как и для Южной Осетии. Этот день будет, наверное, самым ярким, самой яркой страницей, наверное, за последние столетия в нашей истории. Мы, конечно, благодарны Российской Федерации за ту поддержку. Я должен сказать, что Россия сделала всё для того, чтобы решить проблему дипломатическими методами. Вот в этом здании неоднократно мы встречались, и здесь происходили важные события. В 94-м году, сразу после окончания войны, здесь было подписано Московское соглашение, которое стало основой для дальнейшего миротворческого процесса. Цәыббра 10, 2020 шықәса рзы Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи адипломатиатә еимадарақәа аԥырҵеижьҭеи 12 шықәса ахыҵит. Ари амш ҩ-ҳәынҭқаррак рзы аҭоурыхтә ҟазшьа амоуп. Ҩ-жәларык форматла ихарҭәаау аусеицуразы агәаҳәара аадырԥшит. Уи ала, Аԥсни Урыстәылеи астратегиатә еиҩызара арҿиаразы ашьаҭа азышьҭарҵеит. Ҳара ҳтәылақәа аҳәынҭқаррабжьаратәи, аусбарҭабжьаратәи еиқәшаҳаҭрақәа ихадароу рпринципқәа нарыгӡоит. Иацҵоуп иактивтәу аполитикатә диалог. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иакымкәа азеиԥш проектқәа нагӡан аекономикеи, агуманитартәи, егьырҭ ахырхарҭақәеи рыла. Агәра ганы ҳаҟоуп, Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи реимадара анаҩсгьы активла ишацҵахо. Шәазхәыц, аргылаҩ аҩныргылара инапы ианырҵеит. Нас уа даҭахуп апроект ҟазҵо, ахәамца шьҭызхуа, афымца еибызҭо ауасҭа. Убас, убас егьырҭгьы. Иалгеит аҩны, аԥшәма днеины днахәаԥшызар иабаҟоу, ашәқәеи аԥенџьырқәеи ҿаӡам. Иҟалалозаап усгьы зны-зынла. Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿгьы убас ҟалеит. Избахьада ахәышәтәырҭа иахьыҟам акрыфарҭа, аӡәӡәарҭа, аԥсцәа рыкҿаҵарҭа, арентген ҩнаргыларҭа, амардуан амаакырақәа, аандақәа, ацхыраара ласы амашьынақәа рыргыларҭақәа, убарҭ ыҟамкәаны ахәышәтәырҭа зеиԥшрахозеи? 2017 шықәса раахыс изыдхалаз ахәышәтәырҭаҿы ҳкорреспондентцәа иахьатәи аҭагылазаашьа еилыркаауан, шәааи ҳаицахәаԥшып. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы иҟаз аинформациа ала, Тҟәарчал акоронавирус рыдбалан хәҩык, урҭ рааигәара иҟаз ракәзар, ахыԥхьакра ишьҭуп. Ковид ҳәа ачымазара ззаҳҳәо, издырбалаз ҩыџьа иаҳа згәабзиара уашәшәырахаз Гәдоуҭаҟа иргеит. Есышьыжь сара схаҭа ачымазцәа сырзасуеит. Ргәабзиара шыҟоу гәасҭоит, самоизоляциа ҳәа ҳазҿу иҟоу 10-ҩык рҿы сырзасуеит, ргәабзиара ршоура шыҟоу, убырҭ зегьы-зегь срызҵаауеит, ҳаицәахеит зҳәо, убырҭ рҟны авызов ҟаҳҵоит, дара рахь аҩныҟа дцоит аҳақьым, амедсестра длыцны дцоит, ус зегьы анаҳҵоит. Тҟәарчал ауааԥсыра акоронавирустә ҿкы асимптомқәа рымазар, атестқәа арҭартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ирыдҵаало ауааԥсыра рымаҵ ауразы иахәҭоу амедицинатә маҭәахәқәа рыла макьана еиқәшәоуп. Ауаҩы иԥсык уа даналага, ма ишоура 37, 38 аныҟоу, аҳақьым данихәаԥшлак, убысҟан илгоит атест, лгоит аӡӷаб, дазыҟаҵан дыҟоуп, наҟ идәықәырҵоит, Аҟәа ирышьҭуеит анализ, аҭак анааилакгьы, убысҟаноуп, нас, убри ачымазара рыхьит ҳәа аҭак анроулак. Егьыс ихиоуп, ирымоуп, атестқәа рымоуп, изахәҭоу, изахәҭаны ирыԥхьаӡо рҟны иргоит. Аскорая аҷкәынцәа еибыҭан игылоуп есааира. Аӡӷаб лформа лышәҵаны ишахәҭоу еиԥш, нас деибыҭаны днеиуеит, илгоит, илыманы, Аҟәа илыманы дцоит. Ҳминистр даара дазҿлымҳан дыҟоуп, ҳақьым аиҳаби, больница иагу зегьы-зегьы изналгоит, нас еиҵахара ҳәа егьыҟам макьаназы. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб Тҟәарчалтәи аҟәша ауааԥсыра рахь иҟанаҵо абжьгарақәа ирзааҭгылеит. Уи хықәкыс иамоуп ачымазара ҿкы мҽхакы ҭбаала аларҵәара алмыршара. Адәқьанқәа ахьыҟоу ирацәаны ауаа ахьеизо аҿы убра рыҩналашьа ҩыџьа иреиҳаны иҩнамло, лара ахәаахәҭҩы асабрада лҿаҵаны дгылазартә, аперчаткақәак лымӷазарц, инеиуагьы имӷазарц, абанкаҿы жәра апенсиа зауа рацәаҩуп. Иара убрагьы уа рнапы адезинфекциа злаҟарҵо ақәгылоуп, амаска имамкәа охранник ауаҩы дхаижьлаӡом, ҩыџьа-ҩыџьа иреиҳаны. Абас аԥҟарақәа шьақәҳаргылеит, нас ҳнарылсын, акомиссиа ҟаҳҵан, х-гәыԥкын. Ҳрылсын, ираҳҳәеит. Нас абарҭ аԥсрақәа, нас аԥсра гәаҟра гәаҟроуп, ҳаԥсуараҿы ишыҟоу ижәдыруеит, ани даҽа уск иадҳәало убри ааныркылартә аԥҟара ҟаҳҵеит. Абыржәы ачарақәа, аҿҳәарақәа ԥҵәаны иҟоуп Тҟәарчал. Убырҭ аԥшәмацәагьы ираҳҳәеит, ачара ду еиҵымхкәа. Ҳазҭагылоу аамҭазы Тҟәарчал ауааԥсыра амедицинатә цхыраара ахьроу араионтә хәышәтәырҭа хадаҿы апациентцәа рыдкылара ишахәҭоу еиԥш иманшәаланы еиҿкааӡам. Убри инамаданы, аҳақьымцәагьы ауааԥсырагьы ззыԥшу акакәны иҟоуп зеиҭашьақәыргылара иаҿу ақалақьтә хәышәтәырҭа хада аартра. Уахь ҳахьыҟоу иманшәалаӡам, даара аусура цәгьоуп, избан акәзар, ижәдыруеит, зданиак аҿы иҟоуп, аполиклиника уа иҟоуп, атерапиа уа иҟоуп, нас зегь уаҳа ицыҟоуп, даара ицәгьоуп аусура, избанзар, зегь-зегь ҳаилатәоуп. Ахшара аиурҭа уи еснагь хазы иҟан, урҭ хазы иҟоуп, урҭ рзы иаҳа иманшәалоуп, аха нас аздание ҿыц ахь ианааилак, даҽакала, нас ргәы рҭынчны, ишахәҭоу еиԥш, уажәтәи аҿыц стандарт ала аусура иалагар, Нас иаҳа еиӷьуп, ишыжәдыруа еиԥш, хирургиа хазы иҟоуп, уа иҟан ажәытә детское отделение ҳәа убра аус руеит. Зегьы ахьеилатәоу, зегьы ахьеицыҟоу даараӡа ицәгьоуп. Иааиуа аӡәгьы наҟ дырмышьҭӡац, экстренная операциа ҳәа зырҳәо аныҟоу ирыдыркылоит. Аус руеит ишрылшо ала. Ари ахәышәтәырҭа хадаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит 2017-2019 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аплан изларбаз ала, аобиект ахархәарахь ирырҭар акәын 2019 шықәса анҵәамҭазы, аха аусурақәа ианаамҭаз рхыркәшара азалмыршахеит. Уимоу, апроекттә сметатә шәҟәқәа рҿы зынӡа иарбамыз иреиуоуп аӡәӡәарҭа, акрыфарҭа, ацхыраара лас, аанда уҳәа ахәышәтәырҭа инхарҭәааны аусуразы акрызҵазкуа ацхыраагӡақәа. Тҟәарчал араионтә хәышәтәырҭа хада аиҭашьақәыргылара хацыркын 2017 шықәса рзы, аха иазгәаҭатәуп аханатә иарбамыз, анаҩс зынагӡара аҭаххаз аусурақәагьы шцәырҵыз, убарҭ иреиуоуп уажәы нап зырку. Тҟәарчал араионтә хәышәтәырҭа хада шьақәгылоуп х-корпуск рыла, урҭ ирыҵаркуеит ахирургиа, агинекологиа, атерапиа рыҟәшақәеи аполиклиникеи. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа журналистика аҭоурых аҿы иҟоуп ахьӡ дуқәа. Убарҭ рыгәҭаҿы Артиом Аџьыриа-иԥа Амқәаб ихьӡ. 30-тәи ашықәсқәа рзы Артиом Аџьыриа-иԥа алитературахь, апублицистикахь раԥхьатәи шьаҿақәа ҟаиҵеит. Уи аахыс дызнысыз ирҿиаратә мҩа дагәылсны иҭиҵааит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Владимир Аҳашба. Ашәҟәы аӡыргара аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, акультура аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡқәа зыхҵаз, амилаҭтә литература зааԥсара ду, зеиҭагамҭақәа рыла изырбеиаз, ареспублика ауаажәларра аполитикатә ԥсҭазаара агәҭа иалагылаз иакәын Артиом Амқәаб. Иара изку ашәҟәаҿы еидкылоуп инапы иҵыҵыз аҩымҭақәеи аиҭагамҭақәеи, иара убас автор излаилшоз ала инарҭбааны далацәажәеит Артиом Аџыр-иԥа иԥсҭазаара. Иажәеинраалақәа роума, иеиҭагамҭақәа роума, ипиесақәа роума, аԥсҭазаараҿы ауааи иареи ишеизыҟаз, дшырдыруаз, дшеилыркаауаз, абарҭ зегьы ртәы ахы инаркны аҵыхәанӡа иқыҭаҿы дцаны, дыздыруаз ауаа драцәажәаны, абас иҟаиҵаз шәҟәуп, даара џьабаа ду ибеит, ҭабуп ҳәа иасҳәоит сара сганахьала. Артиом Аџыр-иԥа ауаҩра дуӡӡа иман. Абри акы зҷышәуаз, изыҩуаз ауаҩы дирбар, уаҵәы ҳара ҳахь информациак наг, уаҵәы уҳазнеи, уааҳалатәа, ҳаиԥылап, ҳаиқәшәап ҳәа умҳәакәа иуӡомызт. 1953 шықәса рзы Аԥсуа радиоаҿы аусура иалагаз Артиом Амқәаб иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рҟынӡа уи амаҵ иуан ааԥсарак ҟамҵакәа, дагьашьҭан Аԥсуа радио аҩаӡара ашьҭыхра, иԥышәеи идырреи еиҵагылоз аҿар рымадара. Аиҳабы дбацәажәар рҭахуп рҳәан, Ҭамара Тодуа ҳәа ишышәҳәаз еиԥш, Александр иԥҳа, лҿы снеит. Средакциа излаҟамыз ала, саҟәнылшьеит, џьаргьы ус бмуӡацт, лҳәеит. Ибцәыуадаҩхозар акәхап абри ҳәа. Сара гәыӷра ду сыманы снеит. Хәыҷыкгьы сылаӷырӡ аасҿашшит, аиаша уҳәозар, санаадәылҵуаз Артиом Аџыр-иԥа дысзыԥшын. Ибыхьи, дад, иҳәеит. Ибылшоу уҳәа, лҳәеит, сҳәан, ус сеиҳәеит. Ара баалеи сара сҿы, иҳәан. Снаиртәан, абри баԥхьеит, дад, иҳәан, статиак аасиҭан. Сфилологиатә факультет салгеит, аҷыҷыҳәа саԥхьеит. Нас қьаадк аасиҭан, аручка насиркын, амни агазеҭ ианыз статиак дысзаԥхьеит, адиктант сириҩит. Нас днаԥхьан, аколлектив аҿы зегьы бара бҳаиҵбыны бҳаланагалоит абра, иҳәеит, ҳазегь ҳбыдгылоит, иҳәеит, арзаҳал иҩи абра баԥштәоу, иҳәан. Убысҟан исгәалашәоит, хәашан. Ашәахьаҽны ус рубаи, дад, иҳәеит. Аԥсуа радио ахьтәы фонд хыԥхьаӡара рацәала арадиоспектакльқәеи, арепортажқәеи, аинтервиуқәеи азынзыжьыз, иара арадио ахаҭа аиҭашьақәыргылара знапы алакыз Артиом Амқәаб доуҳатә усзуҩык иаҳасаб ала ихаҿсахьа аарԥшра иазкуп ари аусумҭа. Агәалашәарақәа рацәаны изцыз аиԥылараҿы ҷыдала иазгәаҭан Артиом Амқәаб аԥсуа журналистика иааԥсара рацәаны ишаду. Ашәҟәы уанахәаԥшлак, аԥхьа иара иҭоурых, иара иԥсҭазаара, иара иџьабаа, иара дызлагылаз аамҭа убоит, аха иҵегьгьы иҳаракны уахәаԥшуазар, ари Аԥсуа радио аҭоурыхоуп. Артиом Аџыр-иԥа ила ицәыргоуп. Аԥсуа радио аҭоурых Аԥсны аҭоурых иабжоуп. Избанзар, Аԥсуа радио аԥсуа идеологиа усҟантәи аамҭақәа рзыҳәан иацназго зегь ҳамаӡамызт. Агазеҭ «Аԥсны», нахьхьи Дырмит зхы икхьаз, и Аԥсуа радио. Аԥхарра зҵаны имҩаԥысуаз ашәҟәы аӡыргара еиҿнакааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Уи ахантәаҩы Руслан Ҳашыг иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа аԥсуа журналистиказы рҵакы шду. Ажурналистика аганаҿ ажурналистра иазааԥсахьоу аԥсуа журналистцәа абас русура аилкаара инарҭбааны рыԥсҭазаара ирхыргахьоу зегьы аилкаара азыҳәан абас еиԥш иҟоу ашәҟәы, ари хымԥада иҳамҭа дууп. Сара сгәыӷуеит, ари иҿырԥштә бзианы иҟалап ҳәа. Абас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа ҳамамкәан, уи аамҭа иаҳхаҳгаз, 30-тәи ашықәсқәа Аԥсуа радио аналагаз, аԥсуа телехәаԥшра, аԥсуа газеҭ изнысыз амҩа аилкаара уадаҩхоит, абас еиԥш иҟоу арҿиамҭақәа аԥхьаҩцәа ирмоукәан. Ашәҟәы автор, ажурналист Владимир Аҳашба иазгәеиҭеит аԥсуа журналистика зааԥсараду ирызку аусумҭақәа раԥҵара шхымԥадатәиу еиҵагылоу аҿар уи деилыркааразы. Аԥсуа журналистика аҭоурых аҿиара амҩақәа ыҟоуп. Аха иаанхаз, убри зырҿиоз ажурналистцәа, убырҭ ргәалашәара, сара ибзиаӡаны издыруа, избахьан 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан Аԥсны ҟаԥшь аҿаҳәарақәа аредакциаҿы иҟаз. Уанахәаԥшлакгьы иџьоушьон, убыс иԥшӡаны, убыс ихааны иҭыҵуан, аха иҳаздырӡом аус зуадаз. Сара исҭаху акы заҵәык убри ауп. Ԥсыхәа акы ахьынӡамоу издыруа ҳаҟанаҵы, очеркума, статиоума, ирзааҩып, иаҳгәалашәап. Аусмҩаԥгатә иалахәыз зегьы иазгәарҭеит 10 шықәсала Аԥсуа радиоаҿы аҭакԥхықәра ду зцыз, аҭыԥ аанызкылоз Артиом Амқәаб иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ртәы еиԥыларак аҳәаа иҭагӡаны ишузымҳәо. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь Аҟәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит жәлартә сахьаркыратә наплыхқәа рфестиваль. Абри аҩыза афестиваль аиҿкаара зхы иадызҵаз Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата хықәкыс ишьҭырхит аҳәсақәа рырҿиаратә ҟазара аӡыргара. Жәынгьы-ҿангьы аԥҳәыс лнапкымҭа, лнаплых аҭоурых иамоу амырӡра. Иҟарҵаз ҳа ҳаицахәаԥшып ҳкорреспондентцәа. Ҳаамҭазтәи ауаажәларраҿы аԥҳәыс лроль аҩнтәи аусқәа рынагӡареи ахәыҷқәа рааӡареи ала мацара инҵәом. Иахьа аҳәса рхы аадырԥшуеит аполитикаҿ, абизнес аҿы, аҟазараҿы уҳәа. Убас иахьатәи афестиваль аԥҳәыс лнапала алахәыла, занааҭла имедиаҳәшьоу Асҭанда Аџьниаԥҳа уажәшьҭа ԥшьышықәса ҵуеит ари аҟазара лнапы алакуижьҭеи. Раԥхьаӡа лара ашәҟәқәа рзы агәлаҵа хәыҷқәа ҟалҵон, анаҩс ахәмаргақәа рахь диасит. Иҟоуп хәымш рыла иҟасҵо, иҟоуп 10 мш зыдхало, аха сгәы ианагәаԥхо, ирласны аамҭа ахьцаз сымбо иҟасҵоит ҳәа азгәалҭеит лара. Сара саныхәыҷыз аахижьҭеи даара бзиа избон аӡахра, ақәԥара, аха абыржәы убыс иҟалеит, интернет аҿы иахьызбаз, даараӡа исгәаԥхеит. Аԥхьатәи сыхәмарга хымз сцәагеит аҟаҵара. Нас ушьҭа еиҳа-еиҳа исманшәалахан, ушьҭа даараӡа имариахеит, сгәы иаҭахны иҟасҵоит, насгьы ауаа иргәаԥхоит. Сариа Ҭаниаԥҳа лакәзар, афестиваль далахәхарц азыҳәан дааит Гәдоуҭа ақалақь аҟынтә. Занааҭла дҭоурыхҭҵааҩуп, аха хышықәса раԥхьа иаалыртит «Колибри» захьӡу лхатәы студиа. Уаҟа ицәырылгоит еиуеиԥшым акомпозициақәа ашәҭқәа ирылхны. Иҟалалоит ԥшь-сааҭк инареиҳангьы санадхало композициак аидкылара ҳәа азгәалҭеит Сариа. Дара ашәҭқәа еидыскылаанӡа ирыцқьатәуп, аԥхьа еиқәсыршәоит, исрыцқьоит, нас ашьшьыҳәа стәоит, аизгара салагоит. Сара ус сҳәоит, сгәаҿынтәи иаауан, абри исҭахын снапы аласыргар, убас иҟалеит хышықәса раԥхьа, бзиа избоз аус снапы асыркит. Мрамза Марыхәԥҳа ддизаинеруп. Илымоуп лхатәы аӡахырҭагьы. Аха абар уажәшьҭа шықәсыки бжаки ҵуеит, лзанааҭ хада инаваргыланы анапҟазара лнапы алакуижьҭеи. Иҟалҵоит еиуеиԥшым арԥшӡагақәа. Ари сус зынӡак хазуп, ари гәы еиҳа сгәыла сызнеиуеит, аамҭа ҭацәны сымоу, снапы аласкуеит. Иҷыдала аксессуарқәа ҳасабла убри амаҭәа иазнаало ирызназгоит. Иахьазыҳәан ари шықәси бжаки рыбжьара аус злазуа амаҭәахәқәа роуп. Иҵегь иацысҵо саԥхьаҟа сылшап ҳәа сгәы иаанагоит, исгәаԥхоит, гәык-ԥсыкала сызнеиуеит. Ари зынӡак калиеуп, ари исԥоит. Иуеиԥшым атехникақәа схы архәаны, еиуеиԥшым абас аксессуарқәа ҟасҵоит. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата раԥхьаӡа акәны иаԥшьнагоит ари аҩыза апроект аҳәса рнапҟазара аларҵәара иурц азы. Иахьатәи ахҭыс акрызҵазкуа хҭысуп ааглыхратә палата аусуцәа рзы. Раԥхьаӡа акәны имҩаԥаҳгоит аҳәса рхала алархәны абри еиԥш иҟоу афестиваль. Ари анапҟазара злоу араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа иҟоуп, иӡырҳгар ҳҭахын, еибаҳардыр ҳҭахын, нас хеидкылак ҟаҳҵаргьы цәгьа иаабом. Ара иалахәуп еицырдыруа анапҟазацәа, нхыҵ-аахыҵ захьызнеихьоу, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы аиааирақәа згахьоу. Ишыжәбо еиԥш, анапҟазара пату аман ианакәызаалакгьы, иахьагьы пату ақәуп. Ажәытә иҳарӡхьаз анапҟазара цәырырго иалагеит, иҿыцу цәырыргеит, уи хазыноуп ҳәа сгәы иаанагоит, милаҭ рацәала еилоуп аԥсуаа, аурысқәа, аерманцәа, егьырҭ амилаҭқәа. Сгәаныла, даргьы еиднакылоит, ҳара ҳзгьы ихҭыс бзиоуп, икультуратә хҭысуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба афестиваль алахәылацәа зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьшьо инаҵшьны иазгәеиҭеит ари аҩыза ацәыргақәҵа шымҩаԥгалатәу рнаплых аӡыргаразы. Хымԥада, уажәы иахьа иаҳбо анапҟазаратә усумҭақәа, асахьаҭыхымҭақәа даара угәы иахәартә иҟоуп. Хымԥада, абри иаҳбо аусумҭақәа уи зегьы акультура, аҟазара иаҵанакуеит, убри аҟынтә даара агәыӷра ду ҳамоуп, егьи ашықәс азыҳәангьы абри аҩыза даара ибзиоу афестиваль имҩаԥысуеит ҳәа, насгьы ҳаргьы акультура аминистр аганахьала ҳазлашәыцхраауа азҵаарақәа акы ыҟазар, хымԥада, адгылара шәаҳҭоит. Ауаа рыбла дыргәырӷьон ԥшшәы рацәала еиларсыз анапкымҭақәа, егьрыман аҭагылазаашьа еиҳа ргәы иақәшәо аахәара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала алкаақәа рзы. Амчыбжьтәи аихшьаалатә программа шьҭа ахыркәшарахь инеит. Абзиараз.